Jangan lupa nonton layar komedi. Beragam problema hadir sehari-hari, beragam suasana datang bagai misteri, terkadang tak sesuai harapan. Apa yang ditunggu terbang melayang. Bersama-sama angan. Layar komedi itu juga mirip layar. Jangan lupa nonton layar komedi. Hidup juga mirip layar komedi. Jangan lupa nonton layar komedi. Hidup juga mirip layar komedi. Tolong! Lontong, lontong, tolong! Aduh, gile, aduh, tolong! Tolong! Lontong! Tolong! Tolong, Bang, tolong, lontong! Tolong, Bang, tolong, Bang, lontong, Bang, lontong, aduh, lontong, Bang. Aduh, tolong, Bang, tolong, Bang. Aduh. Jangan di sini bikin malu ah. Aduh, abang, gimana sih? Tadi saya, Bang, dirampok tas saya sama dompet saya, Bang. Perhiasan saya juga mau dicopotin, Bang. Tolongin, Bang. Ponirah, lu tahu nggak sih malam-malam begini teriaknya? Ngapain lu? Nyosor-nyosor lagi. Abang kalau manggil orang saya enak perut aja. Nggak lihat penampilan apa? Manggil jangan Ponirah kalau udah dadan begini, Bang. Panggil Poppy. Poppy, Poppy. Woi, berhenti. Itu rampoknya. Hah? Iya. Aduh. Iya. Woi, kutu kupret, berhenti. Iya. Kamu naik. Iya. Ayo cepat lari. Woi, ayo cepat naik. Iya, iya. Kutu kupret, berhenti. Ponirah, cepat. Iya, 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 iya. Lu. Aduh. Aduh. Aku nggak bisa masukin gigi. Kenapa? Prosnelnya lu dudukin. Oh, iya. Iya. Belakang. Berarti saya duduk belakang ya. Iya. Abang saya belum naik, Bang. Aduh. Abang, aduh. Asik. Jangan gitu dong. Aduh. Stop. Iya. Woi, berhenti. Gua pukul dulu, woi. Berhenti. Woi. Sial. Cabut lagi dia. Apa-apa deh. Penting tasnya udah dapat. Nyai Sima, mau kemana kan? Makasih ya Bang Samin. Terima kasih. Uangnya mana? Buat bayar taksi. Ya Bang Samin, tas saya sama dompet saya diambil sama preman tadi. Itu urusan lo. Pokoknya gua kagak tahu mau. Kok kagak tahu mau? Bayar 60.000. Berarti, ayo bayar 60.000. Ya duitnya dari mana? Semuanya udah kagak ada, dirampas. Itu terserah lo. Apa-apa nih? Malam-malam pada ribut aja. Apa nih diributin? Ada apa? Hah? Ini Bang, pacar lo naik taksi, mosok nggak mau bayar. Emangnya bensin nggak beli? Emang bensin pakai air kencingnya dia? Bayar dong naik taksi orang, nggak boleh begitu. Bukan nggak mau bayar, Bang. Tas saya sama dompet saya dirampas sama preman. Mau bayarnya pakai apa? Gua kagak tahu mau. Gua kagak mau tahu, salah. Ya mau tahu lo, hah? Pokoknya jago keluruk. Jago kukuruyuk. Kukuruyuk. Dengerin kuping lo. Lo yang goblok ngomongnya. Makanya pagi harus ada uang 60.000 sesuai argo. Ngerti? Gua mau sleeping happy, you know? Allah, Bang, tolongin aja ngape Bang, bagi duit 60.000 Bang. Abang dengar sendiri kan, kukuruyuk kudu bayar 60.000, bagi ngape Bang? Denger ya, emang duit gampang 60.000, susah nyarinya. Bukan kejam, duitnya nggak ada 60.000. Abang, Bang, abang, abang. Iya, ada bini gua. Aduh, tega banget sih nggak tahu diri. Masa kambing dipedagin juga disikat sih? Asih, aduh, masih gua udah menambah dia, gua daripada nyikat dia, gua mendingan nyikat kamar mandi. Abang jangan munafik di depan bini. Abang sebenarnya demen sama aye kan? Asal tahu aja ya, laki ente janji mau ngasih duit aneh 60.000 bakal bayar taksi besok. Dadah. Aduh abang, aduh abang. Abang gila banget sih, buaya banget sih Bang. Aduh Bang, emang aye kurang cantik apa? Kayak begitu aja juga disikat Bang. Aduh abang. Asih, lu kalau cemburuan yang bener kenapa sih? Sama manusia pantes. Gila, sama kiong laut tuh cemburuan kagak mungkin kan? Kagak bisa, ayo kagak terima. Nih malam ini tidur aja sama ini. Hah, makan tuh. Ini gara-gara jabra ini. Masa aku tidur sama bantal? Sih. Aduh. Ya. Lapar banget. Gara-gara Ponira jadi lupa makan nih gua. Nggak ada makanan nih. Allah, cuman ada mangga. Masa malam-malam makan mangga? Tadi kira ngidam nih. Aduh. Bodoh lah. Penting ada sambelnya. Untung ada sambal dari RT yang susah ngomongnya. Aku. Selamat pagi. Aduh. Asik. Pagi, Pak RT. Semakin hari lu semakin cantik banget lu. Hah? Pak RT mau nyari pisang goreng anget? No, di warung sono no ada no. Bukan mau nyari pisang goreng anget. Maksud gue, lu nambah cantik. Mau niru aja, nambah cebok. Ini, kok Bang RT sembarangan sih? Masa saya kagak cebok buang air? Enak aja, masa saya anak kecil apa? Maksud gue, lu sama asik aja. Kebeneran nih kesempatan gue sekarang. Asik. Ngomong-ngomong, tagihan suami lu belum bayar kontrakan lu bulan ini. Hah? Laki ayah mau cari bini lagi? Nggak mau, nggak mau laki ayah. Aduh, jam-jamnya. Bukan, maksud gue, laki lu belum bayar kontrakan, pas masih bayar. Oh, laki ayah mesti bayar kontrakan lagi. Kalau duit ayah kagak pegang, mendingan abang minta langsung sama laki ayah. Ya udah deh, ntar suami lu buat lagi. Nih, mangga dari rumah buat lu. Ngasih mangga mulu, kapan-kapan ngasih duit ngapa? Duit? Kalau lu mau jalan sama gue sih, lu masih gue kasih duit. Hah? Abang minta dipijit? Tapi dikasih duit kagak? Ya terserah lu lah. Lu mau minjit gue kek, mau ngapain kek. Yang penting gue seneng sama lu aja. Ih. Kenapa emang? Aduh, perutku sakit lagi. Mesti mantret lagi. Lah. Aduh. Ya, udah keluar duluan. Aduh, kolor gue habis. Aduh, wah boncos lagi. Ngapain lu masuk rumah? Hah? Ngapain lu kurang-kurang masuk? Kirain cucak rowonya nggak pakai apa-apa. Senang ya ngeliat kan gue melorot begini? Iya seneng, enggak. Abang, mana tuh katanya abang janji mau ngasih duit 60.000. Duit apaan? Emang lu apa gua? Lu denger ya? Bini gue tuh lagi pusing sama gua. Bini gue minta duit, duitnya nggak ada. Kontrakan 2 bulan belum dibayar. Denger lo? Dengar, tapi kan duit ayah kan kagak ada, Bang. Kalau ada ayah nggak bakalan minta sama abang. Kan duit ayah udah diambil sama preman, Bang. Diambil sama preman? Nah, sekarang gini aja. Gimana kalau duit lu gue yang ngambil sama preman? Terus lu mau kasih berapa gue? Emang abang berani sama preman? Nah, ini belum tahu lu lihat silat Betawi. Ini. Oh, ya kan? Iya. Lu tau biar kecil begini. 2 tahun masuk dalam penjara gua. Abang bunuh orang. Nyolong ayam. Abang, dengerin ya. Kalau abang benar-benar bisa ngambil duit dari preman, pokoknya ada yang bakal abang ambil ayah kasih beginian itu. Abang, ya ampun, kambing dipedakin juga disikat abang. Aduh. Kambing. Emang apa? Kebo. Asih, lu jangan cemburuan dulu sama abang. Yeah. Dia mau ngasih duit sama abang. Kalau duitnya di tangan preman bisa kembali lagi. Yeah. Ayo, Bang Imut kenanggap masa selingkuh sama si Bobi. Saya nggak mau rumah kontrakan ini dibuat mesum. Pak RT ngomong apa sih barusan? Alah, lu ngaku aja lu selingkuh sama si Bobi. Ayo ngaku. Nih, lihat tangan. Siapa yang motong kuku? Lihatin, bunganya nggak? Iya, itu masih panjang. Aduh, pokoknya lu harus pergi dari rumah ini. Tapi ini lu kaburan, ya. Enak aja kalau ngomong Pak RT. Nih, kamu diambil nih. Ah, nggak mau saya sama abang. Iya. Iya. Aduh. Aduh. Udah 10 kalinya. Apa ini yang dibilang penyakit dirimu? Dikira, aduh. Aduh, bagus banget ya. Ya. Aduh, boncos lagi nih, boncos nih, aduh, netes lagi, aduh. Aduh, udah celana kolor udah habis. Aduh, ini keluarnya, iya, aduh, netes lagi, aduh. Ih, aduh, baru kali ini aku sakit yang namanya dirinya dia. Aduh. Aduh. Aduh, netes. Aduh. Sini. Aduh Pak RT, aduh. Kalau mau perkosa jangan di luar Pak RT, di dalam aja. Lu genit amat jadi orang, hah? Pak RT baru tahu kalau saya cakep. Seluruh kampung ini tahu kalau saya paling cakep. Aduh. Aduh. Tolong, aku kena doremi, sakit perut, aduh. Mas Amir, Bang, itu kenapa, Bang? Jadi, lu nggak tahu. Tolong, Bang. Ada apa, Mas Amir? Kenapa, Bang? Kenapa? Ini Min? Perut gue buang-buang air kena juremi. Doremi. Doremi apaan sih Doremi? Yang gini nih. Gila kali lu ya. Aduh, mau banget makan apaan? Lu boleh, tapi jangan bulan air. Bau tuh. Ini sih bukan Doremi, diare, Bang. Ya, diare. Aduh, gua tolongin antar ke rumah sakit dong. Aduh, makanya ya, lu semua harus nolong-menolong. Apa sih Pak RT? Masa ada anjing menggonggong? Dia kan binatang dia. Lu maksudnya bukan ngomong-ngomong nanya anjing, bukan. Bawa ke kolong mana? Nolong menolong, nih manuin. Oh, bantuin. Ayo, bantuin. Kuncinya sini. Waduh, lu jangan rewel gitu dong. Gue nih udah kagak tahan nih. Ada sini kuncinya nih. Sini nih. Aduh. Anterin Bang. Dengar ya Min. Iya. Gue yang bawa pakai taksi lu, tapi lu bayar gue ya. Bujuk Buneng, itu kan taksi gua. Masa aku mesti harus bayar, gila lo. Lu denger ya, taksi nggak bisa jalan sendiri, nggak ada supirnya kagak bisa jalan. Oh, jangan mau. Kemarin aja gua dimintain duit. Kalau ente minta anterin kudu bayar sama dia. Buset, jadi orang kagak bisa diatur banget sih. Lu jangan ikutin gue, ya. Maksud gue, lu sesama amen-amen ini nolong menolong gitu. Iya. Ayo Bang. Bulu pinggang nih. Ayo. Itu sini nih. Aduh, bulu pinggang gua. Pinggang nih. Cepetan. Aduh. ART mau kemana? Siapa yang ditarik sih? Aduh. Iya. Gimana sih? Bang, buruan Bang. Iya. Ngapain sih dong? Gua duduk di mana dong? Jangan. Bengok, gua bilang juga di belakang. Iya, bengok. Bang, hati-hati ya, Bang. Iya, buruan ya, Bang. Ya udah deh, jalan ya. Gua nungguin mini lu. Gua juga kan nungguin kontrakan gue. Kalau pada pergi semua, ntar anda balik, waduh repot ya. Apaan sih, abang? Bang, cepetan dikit dong. Gua udah nggak tahan nih, mesti harus ditolong dokter nih. Aduh. Sabar kenapa? Gue ini udah ngebut. Sabar, sedikit lagi gue nyampe. Cerewet amat sih. Ah. Ya sabar kenapa sih Bang Samin? Ntaran lu lagi juga nyampe. Bang, abang kentut ya? Enak aja nyangka gue sembarangan. Siapa yang ngentut? Cium pantat gue nih kalau gue percaya. Coba lihat belakang tuh. Duh, ini pasti nih Bang Samin nih. Ah, kentut keluar sama isi-isinya. Aduh, bau banget udah kayak sepiteng aja. Aduh, gue juga udah gak tahan. Bau apa sih nih? Aduh, gua gak tahan nih. Aduh. Aduh, gue juga gak kuat baunya. Aduh. Ah, sama Nyok, ah, kita keluar dulu. Aduh, kita ngirup udara segar dulu, Nyok, cepetan. Aduh, malu. Gila, bau banget. Mau pada kemana nih? Aduh. Ya, loh. Hehe, Jablay, sekarang lega dah. Lega napas gua tuh, lihat aja udah nggak bau lagi. Iya, supaya kita lebih lega lagi, kita ambil napas. Napas apa diambil? Ye, napas apa diambil? Kita senam. Nih, tangan direntangin gini. Aduh, kena muka gue. Tadi suruh begitu. Iya, tapi jangan dikenain muka. Olahraga, kok malah pada olahraga tuh. Aduh, ya Allah. Begini. Aduh, gila, bau. Aduh. Lempeng gini nih. Udah gak tahan deh gue. Mampus deh gue. Kita gini aja dansa. Gini asik. I can't stop loving you. Asik. I'm out of my mind. Gila udah. Kebeneran kagak gini lu diem. Aduh. Emang lu mau ngapain sih? Dansa. Ngilangin itu bau tadi. Enggak apa begitu ketemu sebegini. Mereka sekarang udah pada pergi, tinggal kita berdua sekarang sayang. Pak RT mau main layang-layang. Ngapain sih udah gede main begituan? Bukan sayang. Maksud saya mereka udah ada sekarang, tinggal kita berdua sama kamu. Pak RT mau minum jamu? Ada no di perempatan sana, ada no lagi jualan. Aduh, bukan mau minum jamu. Saya sayang sama kamu, saya suka sama kamu. Pak RT suka sama saya. Betul. Kalau kamu suka sama saya, mulai sekarang kamu gratis kontak di sini. Saya boleh kontrak gratis di sini. Betul, kamu gratis. Tapi suami kamu tetap harus bayar kontrakan. Laki saya kagak suka main biliar. Aduh, bukan. Maksud saya, kamu kontrak ini gratis. Nah, suami kamu tetap harus bayar. Maksud Pak RT, saya boleh ngontrak di sini gratis, tapi laki saya bayar. Betul, begitu. Oke, kan? Oke dari Hong Kong, sama juga bohong. Pak RT ngapain sih ngikutin saya mulu? Allah, kamu sendiri, saya sendirian. Mendingan kita berduaan. Mau apa sih Pak RT ini? Nana pego. Udah. Ye, ayo kita. Ye, bagaimana sih? Ini sih bukan senam, goyang dangdut namanya. Ye, goyang dangdut, foto-foto goyang dangdut. Ah, rese. Tuh, sonoan ngapain dikit, Bang? Bang, sonoan dikit. Bang. Apa sih lo? Ini disuruh minggir, diam aja. Bang. Dia ini pingsan sampai mati, Bang. Sekarang lu periksa jantungnya, Iya. Buka yang itu. Tangan lu ngelayap aja sih. Maaf, Bang. Naluri. Ingat pohon pisang, Bang. Buahnya di atas, jantungnya di bawah. Bang, tolongin dong nih, Bang. Bagaimana, Bang? Maksud gue jantung yang ini nih. Sini gue yang periksa. Masuk tangan lu. Ih, sama juga. Sorry ya, jantung dia sama jantung gue sama. Kenapa, Bang? Abang kesetrum? Bukan, enggak. Kenapa? Itu jantungnya pisang. Jantungnya pisang, pisangnya jantung. Aduh, si abang ngomong yang bener dong. Pisangnya jantung, jantungnya pisang yang bener. Kenapa? Jantungnya pisang, pisangnya ada di jantung. Aduh, yang bener. pisang, jantungan, jantung pisangan apaan sih? Jantungnya kalau udah diem aja berarti si Samin mati. Ah, Samin mati bagaimana dong, Bang? Ayo takut, Bang. Kita apain yang enak nih, Bang? Kalau kita berdua kita nyariin tukang loak, kita kiloin. Aduh, abang bercanda aja. Emang dikasih koran dia. Kalau orang udah mati harus dikubur, bego. Iya. Buka pintunya dong, sayang. Mau apa lagi sih, Bang? Ada yang mau diomongin kita berdua nih, sayang. Oh, kenapa sih kagak pergi-pergi? Udah ngomongnya kagak jelas, genit lagi. Ayo dong buka pintunya, sayang, cepet. Ntar abang kasih duit. Aduh, abang, hari ini Asih kagak masak sayur lodeh. Ya begitu, sayur lodeh. Ntar abang mau ngasih duit. Bener nggak bohong. Bang, mendingan pergi deh sekarang. Kalau terima tamu laki-laki di rumah, nanti ayah dimarahin sama laki ayah. Asih tenang deh ya. Kalau abang yang masuk, suami Asih nggak bakal marah ya. Bener, nggak bakal marah ya. Udah terserah deh abang mau ngomong apa. Pokoknya ayah kagak mau buka pintu. Ngomong lu ya. Kalau nggak dibuka, nggak usir lu. Buka nggak? Hah? Buka nggak? Mana lelaki buaya tuh ya? Buset bini gue. Gila kan udah noh. Wah, jangan-jangan di sana. Kalau ketemu tak bejek, tak remes, tak olene nambe saya. Do, bedo. Kemana lelaki buaya itu? Kalau godain bini orang saja paling pintar. Kalau ketahuan tak remes. Atau jangan-jangan di dalam. Ih, gimana sih ini bandot dulu mau pergi. Do, kurang ajar kamu. Memang kamu pikir ini saya ini tanaman apa? Aduh, maaf ya Bu RT. Saya kira lagi Bu RT yang mau masuk ke rumah saya. Emang genit sekali itu buaya. Umpet di mana dia? Ini, papi di sini. Do. Rupanya kamu di situ. Ha, mau lari kemana kamu ah? Tak bejek sampean, tak gepok sampean. Mau kemana kamu? Hah? Papi mau kemana kamu? Wah, kejar aja Bu RT, kejar, kebukin. Kalau dapet, ya kejar terus Bu RT. Boleh, lu duduk depan. Tapi tangan lu jangan ngelap kerem ya. Iya. Ya udah duduk. Makasih ya, Bang. Iya. Ayo takut, Bang. Bang, bener nih ayah kagak boleh pegang pape. Boleh, kalau mau pegang, kau kena alpot yang panas. Abang, pegang knalpot harus saya ditinggalin. Abang suka munafik, pura-pura. Padahal abang cinta sama ayah. Ayah juga cinta sama abang. Aduh, siapa yang cinta sama lu sih? Gua amit-amit, temen lu amit-amit. Nah, ini tangan abang nih buktinya. Megang-megang ayah, masa nggak berapa ya Ustaz? Gua sumpah dah, tangan gua megang setir nih. Lu lihat nggak nih? Lihat nggak nih? Tangan siapa dong? Gua cuma mau nanya nih, mau dikemanain nih gua? Mau di dikiloin maksud lo? Bukan Min, maksud gua mayat lo mau dibawa pulang, mau dikubur. Gara-gara lo senam kelamaan, gue jadi mati, gerah, tahu nggak lo? Keluarga gua habis kena musibah. Sidoarjo, Aceh, Bantul. Banyak amat sih keluarga lo, berapa biang sih? Iya. Kubur gue ya. Iya, ini ngomong-ngomong, dia udah mati, apa belum? Gue masih ngoceh aja nih. Ya, udah mati jable. Abang ayo keluar, Bang. Kita hidupin, kita anterin. Lu ngomong mulu sih. Ayo buruan. AC-nya nyala. Iya, AC-nya mana? Setan tahu AC. Gua aja belum pernah pasang AC. AC-nya yang mana nyalain? Gua juga nggak tahu. Yang penting jalan. Iya. Ayo buruan, aduh. Aduh. Itu supir taksi meninggal, supir taksi. Iya, tapi jangan pegang-pegang laki air dong. Ah, kenapa sih nangis, Bang? Ya ampun, gua orang cakep begini masa dipanggil abang. Udah lepas. Udah. Si Samin meninggal, sayang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Udah, sekarang gini. Lu ke rumah Pak RT, bilang Pak RT, mayat si Samin masih ada taksi supaya cepet diurus. Masa saya yang ngurusin Pak RT? Abang dong. Udah jelek, budeg lagi. Iya, Bang, ya. Iya. Bentar ya, Bang, ya. Hati-hati. Iya. Lamaan dikit lu ke rumah Pak RT-nya kebetulan kagak ada bininya. Abang, ini dongnya masuknya. Lu bau amis. Aduh, Bang, emang lu kata gua ikan. Ayo dong, Bang. Ih. Ada bini gua tadi lihat. Enggak, dia lagi ke Pak RT. Ayo buruan dong. Aduh, muka gua lu ngomong, aduh. Kok juga, ah, nggak ada kaponya aku naik bini orang. Ampun, mami, ampun. Masa bodoh, dasar buaya, bando tua, kebo, gorila, kecoa. Orang hutan, ikan hiu, ayam jago. Kok lu nggak giniin gue sih? Belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam memek susu. Ah, apa? Siapa yang mau minum susu itu? Udah ngomongnya nggak jelas, geniknya nggak ketolongan. Sadar, pe, sadar. Punya istri cantik begini, mana liatin, pe, seksi, pe, seksi, seksi nih, pe. Masih saja papi godain bini orang. Mi, bukan papi yang godain bini orang, tapi bininya dirimu yang godain papi. Jadi bininya ribut ngentutin papi. Aduh, bukan ngentutin, dia yang godain papi gitu loh. Jadi bininya ribut godain papi. Iya, iya menggodain. Ya benar, Mi. Ih, benar. Dan tapi hebatnya hebat. Dan. Awas ya, Pi. Kalau lain kali papi masih ngegodain bininya rebut, papi tak pasung, tak lipat, tak ikat, tak lempar ke gudang, Pi. Brah! Mami tidak baik sih. Mana mami mau disamain ame malang megah yang masukin ke gudang jatuh lagi. Mami. Makanya jangan macam-macam, Bi. Awas ya. Awas kalau godain lagi, Bi. Awas. Ya Allah. Siapa? Bu, saya Asi, Bu. Istrinya Bang Ribut. Asi? Oh, kemari sayang. Mau kemana? Ngapain perempuan itu ngejar-ngejar kamu sampai kemari? Ayo kamu masuk kamar. Mi. Masuk kamar. Mi, saya harus ketemu dia. Makanya ada yang penting mau disampaikan sama Mami. Apanya yang penting? Ngomong saja kagak becus. Penting, penting. Ayo kamu masuk kamar. Mi. Masuk kamar. Masuk, masuk. Masuk. Mi, saya harus ketemu dia, Mi. Ah, udah masuk. sini? Mau godain suami saya ya? Bu, siapa yang demenan sama laki ibu? Saya kemarin. Ah, jangan pura-pura. Saya tahu pasti kamu mau ngajak laki saya. Dasar perempuan gatel. Duh, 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 duh. Pergi kamu. Kalau kamu nggak pergi sekarang juga, kamu saya Bu, hajar. dengar dulu. Saya ini mau ngomong. Bu, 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 saya, bu. Pergi kamu. Yang kau berikan ke Aduh, aduh, dasar salah orang. Apa sih? Dasar perempuan. Waduh, waduh kabur ini. Wah, salah. Gua lama amat sih. Oh iya. Nah, itu dia tuh bini gua tuh. Cepetan. Iya, iya. Aduh, Bang. Mana Pak RT-nya? Aduh, Bang. Pak RT, kagak boleh keluar sama bininya. Gimana ya? Loh, bagaimana sih kalau Pak RT nggak mau ngurusin surat kematian warga, si Samin mau dikubur di mana, betul nggak? Eh, lu dengar semua nih ya. Kalau sampai sejam begini nih Pak RT belum ngurusin mayat si Samin. Terus gue mau nanya, mau dikuburnya besok? Wah, kalau begitu jangan sampai ditunda penguburannya, Mas. Benar, sebab kalau sampai ditunda, itu mayat Bang Samin nanti malam akan menghantui kita. Hei, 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 hei. Demenannya meluk laki gua aja. Udah, kenapa sih, Mas? Namanya juga orang takut, wajar-wajar aja, sah-sah aja. Benar, Mas. Nanti malam mayatnya Bang Samin akan keluyuran terus menghantui kita semua. Aduh, ih si kuya lu. Gue nggak tahan ya, Mami sayang, ungai minum dong. Gak bisa. Pokoknya pape nggak boleh keluar. Aduh, Mami udah bosan nih di kamar. Mami cuma pengen nonton TV doang, Bu. Mau memek? Memangnya mau memek papi tuh bayi? Gak usah memek. Pokoknya papi nggak boleh keluar. Detik. Kalau Mami pengen ngeluarin gas, Kentut saja di kamar. Nikmatin aromanya. Gak usah bagi-bagi. Kalau Mami kebelet pipis, Ngompol aja di ranjang. Aduh Mami, kalau Mami ini anak kecil apa sih? Kalau Mami kebelet buang air besar, ya kecilin saja airnya, kan repes. Aduh, air jalan kali ya. Oh, secara amat ya, punya bini galak gini. Sama itu, anak gajah lalu. Berisik! Tapi terpaksa mayat Bang Samin bisanya dikuburnya besok. Udah nggak semuanya. Begini jadinya kalau RT takut sama bini, warganya nggak kurus, bener nggak? Mayatnya nyolek, Bang. Ponira, cari alasan doang biar bisa meluk laki gue. Itu tuh, mayatnya kagak bergerak apa-apaan kok. Udah kenapa sih, Mas? Ih, masa saya bohong bener. Bang, Bang, lepasin dong, Bang. Masa Iya, ini mau mau dilepasin, Mama. Mau dilepasin, dianya masih Lepasin pegang. dong. Ah. Berisik! Suara siapa tuh? Suara siapa tuh? Dengar. Mayat si Samin apa yang bilang nggak berisik? Siapa sih? Nggak mungkin dong, Bang. Kan udah mati mayatnya, Bang. Min, lu kan udah mati. Lu jangan ganggu gue yang masih hidup dong, Min. Dengerin ya. Pokoknya gue mau dikubur sekarang. Iya, Min, gue minta maaf. Gue belum sempat ngurus mayat lu. Soalnya PRT-nya nggak mau keluar di dalam rumah, Min. Apa? Lu bilang Pak RT kagak mau keluar dari rumah? Iya. Bilangin sama dia ya. Awas lu. Ya, daripada ngobrol sama Pak RT, gue takut, gue takut. Jablay, tungguin gua. Gue juga takut lihat mayatnya Samin. Si abang tinggalin, saya juga takut. Lu berempat kagak usah takut. Lu berempat nemenin gue ya. Saya bilang juga apa, Bang? Mayat Bang Samin itu harus dikubur sekarang juga, Bang. Iya, Bang. Mayatnya bisa marah kalau kita kagak urusin bener-bener. Lu nggak usah nyalain gua. Nah, buktinya lu pada di luar semua. Terus mayat Samin siapa yang mau ngurusin? Nggak ada, Bang. Orang semuanya pada takut. Ye, yang ada mayatnya makin marah dong kalau dicuekin begitu. Gue makin kesel nih ya, makin kesel kalau lo melukin laki gue mulu. Bukan begitu, nggak lihat apa tuh, pintu terbuka tertutup sendiri tuh, lihat. Lampunya nyala, di jalan Bang. Itu taksinya, supirnya nggak ada tuh. Kata gue juga udah, jangan diomongin lagi. Takut dia marah, dia balik lagi, lu mau tanggung jawab. Iya. Udah diam aja. Itu siapa yang bawa mobilnya ya? Udah. Kagak ada orangnya. Kenapa kok, Dik? Oh, aku udah nggak kuat, Bang. Anak kita udah mau keluar. Alah, sabarlah sedikit. Sebentar lagi sampai. Hah? Abang mau cari taksi dulu. Itu taksi, Bang. Taksi. Sabar, Ati. Sebentar lagi. Hah? Ti. Tak ada supirnya, Ti. Tak ada supirnya, Ti. Tak ada supirnya, Ti. Ada. Ini sopirnya. Jatuh lagi. Oh, anak kita hampir nongol, Bang. Oh. Ini gara-gara si taksi itu. Anakku jadi mau merojol di jalanan. Aduh, kok masukkan lagi? Kok masukkan lagi? Emang laci udah keluar, bisa dimasukin lagi? Maaf abang lah, Ti. Abang cuma bercanda. Mama. Nih, tapi kebelet pipis nih, Mi. Tapi nggak mau pipis di ranjang. Apa mau pipis beneran, Pi? Ya beneran lah. Waduh, Mi. Ambil ya, Papi. Kencing di celana nih, Mi. Duh. Jangan pipis di situ, Pi. Tunggu, Pi. Waduh. Loh, kok ini? Ini. Tunggu, Pi. Tunggu dulu, Pi. Jangan pipis di situ, Pi. Duh, Pi, duh. Sudah pipis, Pi. Melon. Awas ya, Papi jangan sampai kabur. Kalau nanti habis pipis, masuk lagi kamar. Ngerti, Pi? Iya. Siapa malam-malam datang, Pi? Maknya ada urusan penting. Dia sampai ngebelain datang ke rumah kita malam ini. Bisa jadi, Pi. Siapa yang datang ya? Nggak ambil rumah, mau buang air kecil. Kita lihat yuk. Ya, ayo, Pi. Taksi, Pi. Tapi kok sopir dan penumpangnya nggak ada, Pi? Ini kan? Ya, Mami tahu, Pi. Ini memang taksi. Cuman yang Mami heran, sopirnya nggak ada, penumpangnya nggak ada. Mungkin memang nggak bawa penumpang, Mi. Karena Mami nggak ingat ya. Ini kan? Duh. Ngapain lampunya kamu nyalain? Matiin nggak? Matiin! Dasar supir kurang ajar. Tapi, Bi, supirnya nggak ada, Bi. Mana Mami nggak ingat nih. Ini kan mobilnya si Samin nih. Samin. Samin yang supir taksi itu, Pi? Tadi Mami dengar orang-orang bilang, katanya Samin sudah meninggal. Mang gua udah meninggal. Pak RT mau kemana? Aku minta sama Pak RT, urusin dong penguburan gue. Ya, kalau enggak gue cekak gini. Jangan bunuh Min. Aduh Mi, tungguin Mi. Aduh. Mau kemana Pak RT? Enggak, Mi tungguin, Mi tungguin. Oh, mau ngerem lagi ya? Enggak. Tolong Mi, tolong. Aduh Mi, tolong. Mana tuh, ah? Mana tuh? Mana mau lagi? Jorok loh. Makanya urusin wargamu, jangan ngurusin sumbangan aja. Ngerti nggak? Mau gua cek? Jangan dong. Mau dong. Enggak. Pelan-pelan dikit aja. Pelan namanya. Oh, keras. Mami kencing di celana ya, Pi? Hantunya Samin ngejar Mami. Aduh. Kunci pintunya, Pi. Tutup pintunya. Pasti nggak bisa masuk ya, Pi. Pak RT, saya juga mau masuk. Kunci pintunya, Pi. Tenang, udah dikunci. Kagak bakalan bisa masuk dia. Gak bisa masuk. Gak bisa masuk. Siapa bilang? Pak RT, dengerin. Penguburan gue jangan ditunda lagi ya. Pape. Duh, Loh. Gua kok nggak dipeluk? Pape ikut pingsan aja, Be. Tadi kan taksinya jalan dirian. Jangan-jangan mayatnya Bang Samin udah kagak ada di dalam, Bang. Lah iya, Bang. Bisa jadi itu mayatnya hilang nggak ketahuan, Bang. Lebih baik abang periksa dulu deh, Bang. Kok jadi gue yang periksa sih? Iya, Bang. Abang kan tetangganya. Bang malah lebih deket sama dia. Oh, iya, yang benar juga abang. Kesono, abang kan laki-laki, masa aja perempuan. Denger ya. Yang pantas lu masuk ke dalam. Soalnya setan takut ngeliat muka lu. Yang pantas mah lu kan masuk ke dalam. Ya, abang. Ih, capek deh ngingetin. Sini. Minggir. Peluk. Nah, diam ya, diam. Udah sekarang begini, biarin dia berdua. Gue ikutin ya. Gue yang masuk, gue belakang gue ya. Hati-hati, Bang. Lah, lagi aja masuk sendirian. Biarin aja, biar dia periksa di dalam. Abang, Jangan usah panggil-panggil, rese lu, ah. Abis pegang apaan sih? Asem banget sih, ah. Ih, tadi suruh meluk pohon. Bau. Kok mayatnya masih ada di sini? Ini mayat atau bantal guling dikeredongin kain? Gua nggak percaya nih. Namanya mayat ya masih di sini toh, Bang. Kok gua masuk di sini sih? Aduh, Mau kemana? Gua lari. Hati-hati ya. Iya. Kejedot. Hehe. Brengsek semua lu ya. Gua lu tinggal sendirian ya. Untung mayat masih ada di dalam. Hah? Mayat Bang Samin masih di dalam? Iya. Berarti yang nyetir taksinya tadi hantunya Bang Samin dong, Bang. Iya. Mendingan kesini aja. Aduh, meluk lagi sih ya. Males gue dipeluk lu, Tiong. Yo, abang baru begitu aja kagak mau. Saya kan takut, Bang. Ya, gue juga takut. Gua kan tetangganya si Samin. Kita harus ngejagain mayat si Samin yang bakal kudur besok. Nah sekarang lu yang ke dalam. Enak aja. Abang kan yang satu kontrakan itu. Lah kalau saya rumahnya jauhan. Bang, saya mau permisi dulu, Bang. Mau pulang ke rumah. Ada urusan penting di rumah. Kambing saya belum dimasukin ke kandang. Udah ya, dulu ya. Dadah kabeh ya. Bang, saya juga mesti pulang, Bang. Kambing saya juga belum kasih makan, Bang. Misi, Bang. Bang, idem, Bang. Mau ngapa nih sekarang lu? Hah? Mau ngomong apa? Bang, aneh juga pamit dulu. Kambing aneh belum ngerjain PR, Bang. Emang kambing ente sekolah? Emang besok mau ujian matematika? Dasar lu. Nakut. Biarin aja. Nakut. Sih, gue juga takut kalau cuman kita bertiga. Gimana kalau kita pulang aja? Iya, Bang, ayo juga kagak berani ngejagain mayat, gemeteran ntar. Yuk pulang. Saya juga takut. Boleh nggak kalau tidur bertiga di situ? Enak aja rumah lo, no, sendiri. Udah sana. Di kuburan lu tidurnya. Tega amat gue ditinggalin sendiri di sini. Jablay juga manusia. Jangan samakan ama hantu taksi. Bang, jangan kesemek busuk ya, Bang. Loh, Bang? Ini lewat mana, Bang? Bang? Abang? Bang? Kok supirnya nggak ada sih? Jangan-jangan gue naik taksi hantu lagi. Duh, gimana gue mandinya lagi? Ada kok, Neng. Abang, bikin saya takut aja sih, Bang. Abang tukang sulap ya, Bang? Bisa ngilang. Saya sempat deg-degan loh, Bang. Saya kira saya naik taksi hantu. Emang. Ah? Emang? Emangnya, Abang? Emang abang ini sudah meninggal. Apa? Abang udah mati? Lah, ya. Sih, tamu tuh. Abang gimana sih? Jangan dibukain pintu. Jangan-jangan itu hantunya si Samin. Iya, pasti gue takut. Duh, si abang gimana sih? Masa selimutnya dipakai dirian sih? Gue kan laki, lu masa nggak boleh make? Iya, tapi mendingan Asi aja yang pakai. Asi kan cewek, Bang. Ah. Gue juga takut. Aduh. Iya, Bang, bagaimana sih? Aduh, pecah. Malah gue pecah. Aduh, malah bener-bener jadi bini lu. Aduh. Bang Ribut. Aduh, Bang, bukain, Bang. Bang. Bang Ribut. Aduh, Bang, bukain, Bang. Bang, ayo takut sendirian, Bang. Aduh, kok nggak dibuka-bukain juga. Aduh, Bang. Taksi hantu, Bang, jalan sendiri, Bang. Mah, ini pasti si peniram itu bukan pintu. Biarin aja di luar, biar dia ketemu sama setan. Kagak boleh begitu, Mak. Kasihan dia kedinginan di luar. Oh gitu. Jadi abang mau masukin dia kemari, terus abang mau ngekepin biar anget, begitu? Iya. Terus ngomong ah, terus biar kuatan dikit, biar tetangga pada denger. Heran lu cemburuannya kagak teratur lu. Alhamdulillah, untung gue bisa masuk rumah. Gue bisa salah masuk. Kok mayatnya masih nggak ada di sini? Aduh. Ya Allah, tolong. Aduh, kok nggak usah dibuka nih, perasaan tadi gue nggak kunci. Aduh, please, pintu bukain. Aduh, berisik. Ada suaranya. Aduh, pintu. Jangan berisik. Gua bilang jangan berisik. Cekek. Daripada dicekek mendingan gua pingsan. Iya, gua pingsan. Gua pingsan bagaimana ya? Begini aja, Pak. Begini aja, Pak. Gua pingsan aja dah. Gile. Tahu kelemahan gue nungging lagi. Dasar jam. Aduh, Bang, apaan sih nih? Abang masa nggak lihat sih? Ah, Kagak ketutupan ini. Bang, si Popi kok udah nggak manggil-manggil lagi sih, Bang? Aduh, udah pulang kali ke rumahnya? Kagak mungkin, dia kan takut dirian. Jangan-jangan lari ke rumah tetangga lain lagi. Udah sekarang lu aja yang lihat. Kalau gue yang lihat, lu cemburuan. Ih, abang masa asal di dalam sana sendirian, Bang? Ya, lihat aja dulu. Nah, ada hantunya Bang Samin, Bang, di jendela. Nggak mungkin. Kagak mungkin bagaimana sih abangnya? Emang gue nggak tahu. Pasti Pak RT yang ngintip lo. Abang bagaimana? Itu beneran, Bang. Hantunya Bang Samin ngintip di jendela, Bang. Bener lu kagak bolong? Nggak bohong. Abang bagaimana bener? Jangan cemburuan banget sih jadi orang. No, lihat aja diri sono. Bagaimana gue cemburuan? Lu kan bini gue. Nah iya, lihat aja lu sendiri. Mana? Awas lu kalau bohong, gue cerai sama gue. Aku udah meninggal. Semua orang takut sama gua. Aduh. Kenapa gua jadi jahat begini ya? Pantesan gua nggak dikubur-kubur sama manusia. Apa karena aku jahat ya? Ah, Tuhan pasti marah. Karena aku siap nolong manusia nggak pernah ikhlas. Buktinya, Ponirah, dompetnya dirampas preman, masih juga aku mintain ongkos taksi. Mestinya aku nggak begitu nolong dia. Bangun, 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 bangun. Sekarang kita nyari preman itu yang ngambil duit lu. Ngerti? Tapi Gue gak bakalan dibunuh kan? Lu gak bakalan matiin gue kan? Kagak. Gua mau jadi mayat yang terbaik biar dosa-dosa gua diampunin. Iya. Tapi janji, lu besok mesti harus kubur gua. Iya. Iya. Ya, jangan lu bakar. Emang ente ayam? Ya. Ayo kita berangkat. Ayo. Ayo bangun. Ayo, bener ya. Ayo. Iya. Berangkat. Gablek Kang Sengon. Lu tahu nggak di sini tempat mangkalnya preman itu? Oh, iya. Lu keluar pancing dia supaya dia ngumpul pada di sini. Ye, hantu, hantu. Ye, setan, setan. Maksudnya iya, Bang. Lu keluar dengan gaya yang begitu menarik dan supaya preman itu nafsu melihat engkau. Iya, Bang Hantu. Bang Hantu lagi. Maksudnya iya, Bang. Melihat bibir lo yang begitu kayak limpau. Jadi saya keluar sekarang nih. Tunggu dulu. Iya. Sebelum lo keluar, gua mau ngumpet. Iya. Ngumpet. Iya. Understand? Andes. Iya. Understand. Iya. Oke. Dan saya keluar sekarang ya. Oke. Oke deh. Tungguin di sini. Tunggu dulu. Iya. Aku ngumpet dulu. Oh. Mungkin kita udah diganggu hantu supir taksi itu karena kita nggak ngurusin penguburannya, Mi. Do, bedo. Mau mie rebus, Pi? Rebus aja sendiri. Mami ngantuk berat nih, Pi. Siapa mau ngerebus, Mi? Maksud Papi, hantu supir taksi itu marah karena Papi sebagai ente nggak bisa ngurus penguburannya dengan baik. Padahal supir taksi itu udah nggak punya ulangnya lagi, Mi. Siapa yang bilang pagi sih, Pi? Ini kan masih malam. Aduh, ampun deh. Maksud Papi, besok kita harus ngebantu penguburan supir taksi itu, Mi. Hah? Papi mau pergi ke penguburannya si supir taksi itu? Atau mau nemuin istrinya ribut, Pi? Ya sekalian. Enggak, Mi. Maksud Papi, Papi serius mau nolongin supir taksi itu. Do, bedo. Kalau Papi cuman mau genit sama istrinya ribut itu, mendingan nggak usah, Pi. Banyak alasan kamu ini. Aduh. Syukurin. Mengok lu. Apa? Mohon, aduh. Aduh, mulutnya digabung. Aduh, mulutnya digabung. Aduh, gemot. Lagi. Tapi ngomong-ngomong cantik juga. Iya, Dilihat dari Bang. Hong Kong. Pucuk dicinta ulam tiba. Dari tadi saya tungguin katanya abang dateng. Ketemu lagi nih. Iya. Ngomong-ngomong, kenalin dong. Iya. Iya, nama saya Ponira, alias Popi, alias Eci. Oh, Ki. Edi, gue tahu. Bukan Edi, tapi Eci. Oh, Egi. Bukan, pakai C, C, Charlie, Charlie, Charlie. Hah? Nama lu Charlie? Ngomong kayak dari tadi. Kenapa nggak dari tadi? Gue capek tahu. Ini orang udah botak, preman, budek lagi. Bang, balikin dong bang, tas saya sama dompet saya bang, yang kemarin. Apa? Kembalikan dompet. Justru gua ngambil perhiasan lu. Jangan. Ini bukan perhiasan beneran. Ini imitasi, Waduh, amat. imitasi. Aduh, Imitasi kayak aduh. Tolong, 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 tolong. Taksi kok jalan sendiri? Mana supirnya? Itu namanya taksi hantu, tahu? Hah? Taksi hantu? Heeh. Daripada gua ngambil perhiasan yang imitasi, mendingan ngono nih. Mobil, taksi, mulus lagi. Aslo. Hah? Aduh. Lumayan juga nih taksi. Mulus lagi. Mana orangnya nggak ada. Mendingan mobil ini aku bawa kabur. Jangan dinaikin itu. Aduh, gua nggak tanggung jawab deh tuh, ye. Ya ampun, gua nggak tanggung jawab lu kalau kenapa-napa. Gua kagak peduli. Mau taksi hantu kek, denemit kek, gondoruwe kek. Yang penting mobil ini gua bawa kabur. Lumayan juga sekarang gue dapat mobil. Kemarin gue dapat duit, dapat jable lagi. Memang enak jadi preman. Gampang semuanya. Siapa yang mau ke gue nih, ha? Hah? Waduh. Berani sama gue, ha? Hah? Lu kagak tahu apa, ha? Gue ini preman. Bonar conge. Orang yang paling katro. Maksud gue orang yang paling jago di kampung Cerewet. Berani sama gue, ha? Berani sama gue lo, ha? Keluar. Ayo keluar. Hadapin gue. Hadapin gue. Mau setan kek, mau demit kek, mau kampret kek. Keluar, hadapin gue. Ayo, keluar. Hei, katro. Ngomong apa lo? Buset. Jelek amat lu. Buka mata lo. Dulu aku masih hidup ganteng. Hah? Dari dulu itu mayat ya buruk kayak iki. Ngomong aja kamu. Dasar berani sama gue. Semasa hidup lu paling jelek lu. Buktinya sekarang makin jelek. Ngomong deh lu. Bangun, bangun, ayo sini. Duit yang lu rampas dari Jable yang kemarin, Man? Duitnya ada sama gua, tapi udah gua buat modal kawin. Alah. Ini udah habis-habis. Ini apa? Hah? Duit kan? Kepret lo. Pikir. Awas kaki lo, pelindes lo. Ya ambil, bisa deh modal kawin gua. Gua nggak jadi kawin deh. Sial, dasar setan. Jelek lu. Beres, ayo pulang. Ntar dulu, duitnya dapet nggak hantu? Hantu, maaf bang. Inget aja lo. Yeah. Banyak. Ku banyak, iya. Jangan lupa, urusin mayat gue. Iya, pasti, ya? Pasti. Aku minta lo sendiri yang mandiin gua. Hah? Kita bukan murim, nggak boleh mandiin. Nggak mau. Gua ambil lagi. Jangan. Ambil lagi. Iya. Ambil lagi. Iya, biarin. Ayo yang mandiin. Iya. Oke. Janji. Janji. Ayo, naik. Janji. Ayo, naik. Iya. Gimana besok aja? Ayo. Iya. Kalau tidak dikubur sekarang juga Pak RT. Iya. Itu pasti Bang Samin bisa ngehantuin kampung kita Pak RT. Itu salah saya. Tapi tenang, urusan penguburan itu udah disiapin semuanya. Ya. Oh, canggih. Dadah Pak RT. Duh. Itu taksinya, Bi. Dadah semuanya. Dah. Nana. Kok si Bobby nggak takut ya naik taksi hantu? Oh, Pak RT, masa setan takut sama setan sih Pak RT? Ah, betul Pak RT. Sesama setan, jangan saling takut menakuti. Lu ya, asal ngomong aja. Hah? Si Bobby dibilang setan. Mungkin lu yang kayak nelemis, tahu nggak lo? Kayak sendal jepit. Aduh, bukan takut kejepit. Mungkin lu kayak sendal jepit. Kesel gua. Jepit. Ya jalan. Kalau gimana? Ayo jalan. Oh, jalan. Jalan. Oh, jalan. Kayak nyungan lu. Ngeselin gua aja lu. Lu gak habis jalan-jalan. Jangan tambah lu. Lu dari mana sih? Gua nih rame-rame mengurus mayat si Samin. Lu kelayaban aja kerjaan lu. Enak aja ngayap. Gua habis diajak jalan-jalan tuh sama hantunya si Samin. Sembarangan. No, mayatnya di dalam. Kalau yang di dalam itu casingnya. Kalau ini arwahnya. Bang, apaan tuh, Bang? Sekarang lu ngurus mayat gua dan kubur yang benar. Lu denger, lu sama takut. Lu denger apa katanya si Samin tuh? Iya, Bukan gua, bukan gue. Sana. Cepat jadi jalan, jadi jalan. Buru. Lu pada takut gue habis jalan-jalan loh. Ada hantunya Samin, ye. Gua keluar, angkat. Ayo, angkat, ya. Hati-hati, pegangan, pegangin. Terus. Seorang keluarnya, seorang. Terus. Nah, mari. Masalah. Sekarang kita siap ke kuburan deh, Nyok. Nyok. Iya. Aduh, panas nih, turun deh. Ini. Setan lu. Aduh, aduh, setan. Ini panas. Bang, apaan sih? Duh. Bangun aja. Panas nih. Gile bener panasnya. Aduh, mendingan gua naik taksi deh. Mana kuncinya nih? Mana kuncinya? Jangan lupa nonton layar komedi. Beragam problema hadir sehari-hari, beragam suasana.